wspaniała. O nie. Kela jest sobą. Byłaś szczupła i lekka. Ja na ręce codziennie cię brałem. Kela nie bierze udziału w konkursie. Jest po prostu naszą rozrywką. Ojej, Kela, całusy, no proszę. Już Kela za chwilę będzie na scenie. Ty po chwili doszedłem do siebie. Zaprosiłaś do środka mnie. Postawiłaś na stole dwa ciasta. Raza ze mną zaczęła. Kela wie z kim się witać. Chodź Kelusia tutaj, chodź do nas. Przytakiwałem, myśląc jak najszybciej stąd. Wtedy wniosłaś kolonkę i kina. Po tym cieszy nie mogę już jeść. Łomatko boska! Znowu raz się masz, no! Wow. Lizieta tutaj, to ja się czuję jak ta kolumna Zygmunta chyba. O, albo ten pałac kultury w samej stolicy. Łomatko bosko, ale jakby tu Lizieta, to znaczy, że ja to mam jakiegoś talenta. O, a może to tak moja kultura osobista i uroda tak na was działa? A? To ci chyba, że uroda bogacinia. Bo u mnie to z talentem licho. Latoś, jak ksiądz proboszcz poprosił mnie, żebym pieśniczkę na dożynki ułożyła. A gdzie tam? Dwa zdania, żeby ułożyła i koniec. A? Takie to było piosenka. A ja danna łusia, ja goniła fusa, żem się zadyszała i dwa dni spała. Co ja danna łusia, chudo ja dzieweczka, nie mało mnie brzusia, ani mojej tyłeczka. Ła! Widzi ta, że u mnie z talentem licho, w parze z nim nie łażę. Ale od razu żem se pomyślała, że mojego Stacha pośle, to on ułoży tu pieśniczkę. Łomatko bosko ludziska, mój Stachu, to on młody nie jest. On jest jeszcze starszy od węgla. O, nie pamięta, jak może martwe jeszcze chore było. A? Ale jak on stanął w tym pierniczkowym garniturku, jak on zaczął śpiewać tu pieśniczkę, kiedy ranny wstaje zorza, to łomatko bosko, aż mnie prąd przeszedł. Żem tak stanęła i tak mówię, Boże, dziękuję Ci, żeś mi takiego artystę zesłał na ten brudny świat. Łomatko bosko, widzi ta, jaki mój Stachu, jaki on ma talenta. Ła? A ja, żem jest jego managerku. Ostatnio żeśmy wymyślili, że mój Stachu będzie na róże tańczył. A ja miała na tę róże śmigać, ale ja, żem jest staro kobieta, z jedną łapą połamaną w pięciu miejscach choru, a drugą cimci rymci, to się przecie nie nadaje. A niech mój Stachu śmigo na tę róże na zdrowie. Łomatko bosko ludziska, my żeśmy już na weselichu grali. Ło Boże, co to był za jump? Łomatko bosko, żenił się stryjeczny brat drugiego męża mojej sąsiadki, najgłupszy chłop we wsi. Ło, to był taki jump? Dwa radiowozy policjantów. Karetka pogotowia. I chłopaki z ochotniczej straży pożarnej się zlecieli, bo mojego Stacha kontrabas się zapolił. Ale zanim
nim łony się zlecieli, to łon się cały zjarł. A matko moskotać koniem leżą, jak jęczą. To go lepiej było słychać niż mojego Stacha przez mikrofon. Łomat, a co tak patrzy, ta? To ci orze mnie słoblotano w show biznesie. Ja wiem, co to mikrofon. A, wita. Jakiego mój Stacha ma talenta łow? W polityce to jemu nie poszło, bo on za głupi trochę. Ale teraz w kaczych dupach muzyczną karierę będzie robił. O, a on takiego przeboja wylansował, że jak wy ludziska go usłyszyta, to aż wam kapcie spadną. A on łomnie śpiwał. A to chyba, że łomnie o nie byle kto we wsi. Najspanialszą, najpiękniejszą i najelegantszą z całych kaczych dupów. O matko bosko, ale teraz słuchaj ta, bo ją pociągnę a kapella. Tylko mi się nie śmiać, ludziska. Siekira motyka, bimber graca, mnie łochota wciąż powraca. Siekira motyka,